In this lesson, we will listen to a simple story in Spanish suited for beginners. The lesson starts with a slow reading of the text with subtitles. We will then go through the text at normal speed with translations of each part. Finally, we will listen to the text again without subtitles and without translation to test your listening comprehension. Stay tuned after the story for more Spanish building exercises. Hace mucho tiempo, en una galaxia muy, muy lejana, donde el béisbol era el deporte más emocionante, los equipos estaban formados por humanos comunes a quienes les encantaba jugar. Pero detrás de la primera base acechaba el travieso emperador Darth Sidious, decidido a atraer a los jugadores hacia el lado oscuro. Emperor Sidious, con su capucha y su sonrisa astuta, ideó un plan malévolo. Sus orejas brillaban con un resplandor verde y siniestro, mientras declaraba: "Play ball", para empezar el juego. Los jugadores no tenían idea de la agenda secreta del emperador. Mientras los jugadores corrían por las bases, Emperor Sidious intentaba utilizar sus poderes traviesos para tentarlos. Hacía que las pelotas de béisbol bailaran en el aire, con la esperanza de distraer a los jugadores y atraerlos hacia el lado oscuro. Pero los jugadores eran astutos y se enfocaban en el juego. Con una risa malévola, las orejas de Emperor Sidious adquirieron un sutil tono rojo, indicando a los jugadores que se detuvieran. Susurraba palabras tentadoras, intentando persuadirlos para que se unieran al lado oscuro y abandonaran el juego. Sin embargo, los jugadores estaban decididos a resistir sus artimañas. En un momento de inspiración, un jugador, un chico ingenioso llamado Pez, se adelantó para batear. Balanceó su bate con todas sus fuerzas, enviando la pelota de béisbol muy alto en el aire. Cuando la pelota alcanzó su punto máximo, Pez gritó: "Usen la fuerza, equipo". En un giro sorprendente, los demás jugadores entendieron. Utilizaron su trabajo en equipo e imaginación para crear un campo de fuerza a su alrededor, bloqueando los intentos de Emperor Sidious de influenciarlos. El emperador travieso estaba desconcertado al ver cómo sus trucos fallaban uno tras otro. Emperor Sidious, al darse cuenta de que había sido superado, una expresión de frustración apareció en su rostro. Los jugadores, ahora unidos y resistentes, continuaron el juego, negándose a sucumbir al lado oscuro. A medida que pasaban las entradas, los intentos del emperador se volvían más desesperados, pero los jugadores se mantenían fuertes contra sus artimañas traviesas. Al final, con una combinación ingeniosa de habilidad, trabajo en equipo
y un toque de imaginación. Los jugadores derrotaron a Emperor Darth Sidious. Sus planes traviesos se desmoronaron y ambos equipos salieron victoriosos, demostrando que incluso frente a la oscuridad, a la luz de la amistad y el trabajo en equipo podía prevalecer. Y así la historia del juego de béisbol en esa galaxia lejana se convirtió en una historia de triunfo, con los jugadores enseñándole al emperador Sidious una valiosa lección sobre el poder de la unidad y la bondad. El recuerdo de esa victoria ingeniosa resonó en toda la galaxia, inspirando a otros a resistir la atracción del lado oscuro y abrazar la alegría del juego y la amistad. Hace mucho tiempo, en una galaxia muy, muy lejana, long ago in a galaxy far, far away, donde el béisbol era el deporte más emocionante, where baseball was the most thrilling sport, los equipos estaban formados por humanos comunes a quienes les encantaba jugar. The teams consisted of ordinary humans who loved to play. Pero detrás de la primera base, but behind the first base, acechaba el travieso emperador Darth Sidious. The mischievous Emperor Darth Sidious lurked, decidido a atraer a los jugadores hacia el lado oscuro, determined to lure the players to the dark side. Emperor Sidious, con su capucha y su sonrisa astuta. Emperor Sidious, with his hood and sneaky grin, ideó un plan malévolo. Came up with an evil plan. Sus orejas brillaban con un resplandor verde y siniestro. His ears sparkled with a sinister green glow, mientras declaraba, "Play ball", para empezar el juego. As he declared, "Play ball", to start the game. Los jugadores no tenían idea de la agenda secreta del emperador. The players were unaware of the emperor's secret agenda. Mientras los jugadores corrían por las bases, as the players ran the bases, Emperor Sidious intentaba utilizar sus poderes traviesos para tentarlos. Emperor Sidious tried to use his mischievous powers to tempt them. Hacía que las pelotas de béisbol bailaran en el aire. He made the baseballs dance in the air, con la esperanza de distraer a los jugadores y atraerlos hacia el lado oscuro, hoping to distract the players and pull them towards the dark side. Pero los jugadores eran astutos y se enfocaban en el juego. But the players were clever and focused on the game. Con una risa malévola, with a wicked laugh, las orejas de Emperor Sidious adquirieron un sutil tono rojo. Emperor Sidious's ears turned a subtle shade of red, indicando a los jugadores que se detuvieran, signaling the players to stop. Susurraba palabras tentadoras. He whispered tempting words, intentando persuadirlos para que se unieran al lado oscuro y abandonaran el juego, trying to persuade them to join the dark side and abandon the game. Sin embargo, los jugadores estaban decididos a resistir sus artimañas. However, the players were determined to resist his trickery. En un momento de inspiración, in a moment of inspiration, un jugador, un chico ingenioso, llamado Pez, se adelantó para batear. One player,
a quick-thinking boy named Pez stepped up to bat. Balanceó su bate con todas sus fuerzas. He swung his bat with all his might, enviando la pelota de béisbol muy alto en el aire, sending the baseball soaring high into the air. Cuando la pelota alcanzó su punto máximo, as the ball reached its peak, Pez gritó, "Usen la fuerza, equipo!" Pez shouted, "Use the force, team!" En un giro sorprendente, in a surprising twist, los demás jugadores entendieron. The other players caught on. Utilizaron su trabajo en equipo e imaginación. They used their teamwork and imagination para crear un campo de fuerza a su alrededor, to create a force field around them, bloqueando los intentos de Emperor Sidious de influenciarlos, blocking out Emperor Sidious's attempts to influence them. El emperador travieso estaba desconcertado. The mischievous emperor was baffled al ver cómo sus trucos fallaban uno tras otro, as his tricks failed one by one. Emperor Sidious, al darse cuenta de que había sido superado, Emperor Sidious, realizing he was outsmarted, una expresión de frustración apareció en su rostro. An expression of frustration appeared on his face. Los jugadores, ahora unidos y resistentes, the players, now united and resilient, continuaron el juego, negándose a sucumbir al lado oscuro. Continued the game, refusing to succumb to the dark side. A medida que pasaban las entradas, as the innings passed, los intentos del emperador se volvían más desesperados. The emperor's attempts became more desperate, pero los jugadores se mantenían fuertes contra sus artimañas traviesas. But the players stood strong against his mischievous tricks. Al final, in the end, con una combinación ingeniosa de habilidad, trabajo en equipo y un toque de imaginación, with a clever combination of skill, teamwork, and a dash of imagination, los jugadores derrotaron a Emperor Darth Sidious. The players defeated Emperor Darth Sidious. Sus planes traviesos se desmoronaron. His mischievous plans crumbled, y ambos equipos salieron victoriosos, and both teams emerged victorious, demostrando que incluso frente a la oscuridad, showing that even in the face of darkness, a la luz de la amistad y el trabajo en equipo podía prevalecer. The light of friendship and teamwork could prevail. Y así la historia del juego de béisbol en esa galaxia lejana. And so, the tale of the baseball game in that distant galaxy se convirtió en una historia de triunfo, became a story of triumph, con los jugadores enseñándole al emperador Sidious una valiosa lección, with the players teaching Emperor Sidious a valuable lesson sobre el poder de la unidad y la bondad, about the power of unity and goodness. El recuerdo de esa victoria ingeniosa resonó en toda la galaxia. The memory of that clever victory echoed through the galaxy, inspirando a otros a resistir la atracción del lado oscuro, inspiring others to resist the allure of the dark side, y abrazar la alegría del juego y la amistad, and embrace the joy of play and friendship. Hace mucho tiempo, en una galaxia muy lejana,
Donde el béisbol era el deporte más emocionante, los equipos estaban formados por humanos comunes a quienes les encantaba jugar, pero detrás de la primera base acechaba el travieso emperador Darth Sidious, decidido a atraer a los jugadores hacia el lado oscuro. Emperor Sidious, con su capucha y su sonrisa astuta, ideó un plan malévolo. Sus orejas brillaban con un resplandor verde y siniestro mientras declaraba "Play ball" para empezar el juego. Los jugadores no tenían idea de la agenda secreta del emperador. Mientras los jugadores corrían por las bases, Emperor Sidious intentaba utilizar sus poderes traviesos para tentarlos. Hacía que las pelotas de béisbol bailaran en el aire, con la esperanza de distraer a los jugadores y atraerlos hacia el lado oscuro. Pero los jugadores eran astutos y se enfocaban en el juego. Con una risa malévola, las orejas de Emperor Sidious adquirieron un sutil tono rojo, indicando a los jugadores que se detuvieran. Susurraba palabras tentadoras, intentando persuadirlos para que se unieran al lado oscuro y abandonaran el juego. Sin embargo, los jugadores estaban decididos a resistir sus artimañas. En un momento de inspiración, un jugador, un chico ingenioso llamado Pez, se adelantó para batear. Balanceó su bate con todas sus fuerzas, enviando la pelota de béisbol muy alto en el aire. Cuando la pelota alcanzó su punto máximo, Pez gritó: "¡Usen la fuerza! ¡Equipo!". En un giro sorprendente, los demás jugadores entendieron. Utilizaron su trabajo en equipo e imaginación para crear un campo de fuerza a su alrededor, bloqueando los intentos de Emperor Sidious de influenciarlos. El emperador travieso estaba desconcertado al ver cómo sus trucos fallaban uno tras otro. Emperor Sidious, al darse cuenta de que había sido superado, una expresión de frustración apareció en su rostro. Los jugadores, ahora unidos y resistentes, continuaron el juego, negándose a sucumbir al lado oscuro. A medida que pasaban las entradas, los intentos del emperador se volvían más desesperados, pero los jugadores se mantenían fuertes contra sus artimañas traviesas. Al final, con una combinación ingeniosa de habilidad, trabajo en equipo y un toque de imaginación, los jugadores derrotaron a Emperor Darth Sidious. Sus planes traviesos se desmoronaron y ambos equipos salieron victoriosos, demostrando que incluso frente a la oscuridad, la luz de la amistad y el trabajo en equipo podía prevalecer. Y así la historia del juego de béisbol en esa galaxia lejana se convirtió en una historia de triunfo, con los jugadores enseñándole al emperador Sidious una valiosa lección sobre el poder de la unidad y la bondad. El recuerdo de esa victoria ingeniosa resonó en toda la galaxia, inspirando a otros a resistir la atracción del lado oscuro y abrazar la alegría del juego y la amistad. After our thrilling adventure in a galaxy far, far away, connecting the Spanish word empezar to the mischievous Emperor's baseball game will be a piece of cake. Empezar is pronounced em-pe-sar. Picture Emperor Darth Sidious with his sneaky grin, declaring "play ball" to start the game. To start in Spanish is empezar, and it sounds a lot like both emperor and umpire, as players resist the dark side. Remember how empezar also commands action. That reminds us of Pez. Remember his declaration to use the force? Pez are the three letters in the middle of empezar. Empezar. So when you're trying to remember how to say to start in Spanish, think of the emperor, umpire, Pez, and the other victorious players
and you'll easily remember empezar. And now for some practice sentences using the word empezar. Translate the following sentence to Spanish. I'm ready to start speaking Spanish. Estoy listo para empezar a hablar español. I want to start eating healthier. Quiero empezar a comer más sano.